Chyeju kaba sai, ayawng hpe ngwipyaw ai nhtoi rai u ga, ngu na shawng nnan shakram ai re. Karai Kasang a chyeju kata hta e anhte dai na de rau sha kalang bai, anhte nga shara tsan gang hkat ai rai timung, ndai nbung sinhkri hku na e, Zoom hku na e rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la na matu ahkying aten lajang ya Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Ya ndai Japan mungdan kaw nga taw nga ai, tsawra ai kahpu kanau ni, Hkristu hpe kamsham ai, Hkristu hta e nta masha ni sha rai nga ai anhte kahpu kanau ni hte, dai na de kalang bai hkrum tsup lu ai Karai Kasang a mungga hta rau sha anhte n-gun jawm la na ahkying aten kalang bai anhte lu la ai, Karai Kasang jaw ya ai, hpa hte galai la n lu ai e, chyeju laksan re ngu hpe e shawng nnan yawng hpe n-gun jaw mayu ai. Teng gaw anhte dai na de rau sha Karai Kasang a mungga hta e n-gun jawm la na matu, ngai hku na e, ga baw hku na gaw, myit masin hpe yu na shaman ya ai Karai Kasang ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Teng gaw anhte law malawng gaw anhte yawng mahkra hte gaw, Karai Kasang a shaman ya ai chyeju hpe yawng grai ra ai hkrai re, ngai mung ra ai. Dai zawn sha nang kaw mungga hkam la taw nga ai, dai na mungga hkam la nga ai tsawra ai Hkristu a hpunau ni, anhte yawng hkra hte mung ra ai. Teng gaw dai Karai Kasang kaw na chyeju lu la na matu, anhte gaw hpa ra a ta ngu shaloi, madung gaw anhte a myit masin re. Anhte na asak hkrun lam hta e, anhte a myit masin Karai Kasang a man hta gara hku rai nga ai, ngu hta e madung ai. Dai majaw anhte grai shakut na lu ai ma n re ai, anhte grai atsam rawng na anhte lu ai ma n re. Madung gaw anhte na myit masin hta Karai Kasang hpe gade ram anhte shara jaw nga ai, Karai Kasang hpe anhte gade ram tsawra ai, Karai Kasang hpe anhte gade ram aten jaw ai, ngu ai hta shai mat ai re ai. Ndai Karai Kasang langai hpe sha anhte yawng hkra hte, Hkristan yawng hkra hte jawm nawku ai, shaman ya lu ai, dang di lu ai Karai Kasang re. Rai timung, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e hpa majaw hkam la lu ai lam ni n bung mat ai ta ngu shaloi, anhte a kraw lawang hta, anhte a myit masin hta Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai ngu ai hte, Karai Kasang hpe anhte gade ram shara jaw ai ngu ai hta shai mat ai re. Teng gaw dai na anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la na matu, Chyum laika hku na gaw, Samuela laika 1, daw kaba 15 hte daw kaba 16, ndai daw kaba lahkawng hpe anhte dai na de kadun ai hku na n-gun jawm la ga. Teng gaw Myen hku na gaw, ဓမ္မရာဇဝင် ပထမစောင် e, ဓမ္မရာဇဝင် ပထမစောင် အခန်းကြီး 15 16 re. Jinghpaw hku na gaw, Samuela laika 1, daw kaba 15 hte daw kaba 16 hpe anhte n-gun jawm la ga. Teng gaw ndai kaw yu shaloi, anhte hpa baw na lam hpe mu lu ai ta ngu shaloi, daw kaba 15 kaw gaw, Shawlu na lam hpe anhte mu lu ai. Daw kaba 16 kaw gaw bai, Dawi na lam hpe anhte ndai kaw na mu lu ai. Teng gaw ndai kaw e, Karai Kasang gaw Shawlu hpe hkawhkam aya tawn da ai hpe myit malai lu ai, nga na e tsun da. Teng gaw ndai kaw Chyum daw hpe ra ai hte hpe ngai hti mayu ai. Shawng nnan daw kaba 15 kaji 1 kaw na 3 du hkra hti mayu ai. Teng gaw, shaloi Samuela gaw Shawlu hpe, Yehowa amyu Israela hpe up na matu nang hpe namman chya su nga nna Yehowa ngai hpe shangun ni ai. Dai re ai majaw, Yehowa tsun ai ga ya madat u. Zaw nawng zaw wa up ai Yehowa ning nga ai, Israela myu, Israela masha ni Egutu mung na pru wa ai shaloi na, Amalek masha ni hkap hpya ai amu hpe ngai matsing da we ai. Dai majaw, ya sa nna dai amyu hpe sa gasat su, lahpawt ai myit n rawng ai sha, atsai awai hpya kau nna, numsha lasha ma kaji, ma chyangai, sagu dumsu, gawla u, lawze nlang sat kau mu. Teng gaw ndai kaw, Karai Kasang gaw da Shawlu hpe e tsun ai. Israela amyu masha ni Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa ai hkrun lam hta, Amalek masha ni Israela amyu masha ni hpe e ninghkap ai, zingri ai, gasat ai, shanhte hpe dingbai dingna jaw ai magam bungli amu ndai hpe da, Karai Kasang malap ai, Karai Kasang matsing ai da. Dai majaw ya gaw, nang hku na, nanhte hku na e, dai Amalek masha ni hpe wa shamyit kau su, Karai Kasang shangun ai bungli re. Shawlu hpe Karai Kasang gaw dai Amalek masha ni hpe atsai awai shaza kau na matu, shamyit kau na matu, hpa shum ngam da, yawng hpe wa shamyit kau su, Karai Kasang gaw Shawlu hpe e tsun ai. Ndai bungli hpe Shawlu hpe ap ai. Dai shaloi gaja wa Shawlu mung sa ai Amalek masha ni hpe sa gasat ai, sa zing ai, ndai lam de sa ai rai timung, Shawlu gaw Karai Kasang na ga hpe tup hkrak n madat ai. Shi a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang a ga hpe lale ai myit rawng ai, n madat ai. Dai majaw, hpang jahtum dai daw kaba 15 kaji 8 kaw bai yu shaloi gaw, Amalek hkawhkam Agag hpe jahkrung rim la lu mu ai, shi a masha ni nlang hpe chyawm gaw, asai awai sat kau mu ai. Rai timung, Shawlu hte shi a masha ni gaw Agag hte hpawn sagu dumsu grau kaja ai, hpum sau ai yam nga, sagu kasha ni hte kaja hkrit ai arai yawng mayawng hpe gaw lahpawt ai myit hte n shaza kau mu ai, asung n shang ai hte n mai n tai re ai rai ni hpe sha asai awai shaza kau mu ai. Shawlu gaw Karai Kasang gaw yawng shaza kau, langai pyi shamngam da yawng shamyit kau u ngu na e, Shawlu hpe tsun ai rai timung, Shawlu gaw hkawhkam wa hte rau, dai kaw na e, sagu dumsu ni e hpum sau ai hte arai kaja ni hpe la wa ai, n shamyit kau ai ni, asung n shang ai, n kaja ai, jai lang n mai mat ai ni hpe sha, shi gaw shaza kau ai, shi gaw shamyit kau ai. Kaga ngam ai hpe gaw, kaja ai, hpum sau ai hpe gaw shi la wa ai. Ndai kaw e Karai Kasang gaw shi hpe n ra sharawng ai. Yang gaw, dai zawn sha dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang ra sharawng ai lam hta e, anhte madat mara na, dai Karai Kasang a ga hpe tup hkrak madat na matu anhte kaw ra. Shawlu hpe hkawhkam shara kaw tawn da ai mung Karai Kasang re ai. Karai Kasang tawn da ai rai timung, Shawlu gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam hta ning ra ai. Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam hta tang n du ai, Jinghpaw ga de gaw, shi tup hkrak n madat ai. Shi ra ai ram sha madat na, kaga ngam ai hten hpe shi tawn kau ai. Dai majaw Karai Kasang a ga hpe lale ai myit masin shi kaw rawng ai, Karai Kasang a ga hpe ninghkap ai. Karai Kasang gaw dai hku galaw u ngu ai hpe shi n galaw ai. Galaw gaw galaw timung, shi kam ai ram sha galaw ai. Ndai gaw dai ni, Shawlu na asak hkrun lam hta e Karai Kasang n ra sharawng dik ai lam re. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang a mungga hta e madat mara nna tup hkrak asak hkrung na matu Karai Kasang ra sharawng ai. Rai timung, kalang marang anhte gaw Karai Kasang a ga hpe e, anhte ra ai ram, anhte madat mayu ai ram sha madat ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi a ga hpe tup hkrak madat shangun ai. Rai timung, anhte gaw mi sha tsun sai, anhte kam ai ram sha sharam nna baw rai madat la. Ndai gaw dai ni anhte na matu grai manghkang kaba re. Shawlu hpe Karai Kasang gaw Amalek amyu masha ni hpe wa shaza kau na matu, wa shamyit kau na matu Karai Kasang tsun ai rai timung, Shawlu gaw Karai Kasang a ga hpe n madat ai gaw n re, madat ai rai timung, shi ra ai ram sha madat ai, shi kam madat ai ram sha baw rai madat ai. Dai shaloi da, Karai Kasang gaw Shawlu hpe hpa baw tsun ai i ngu shaloi, hkawhkam shara hta tawn da ai hpe myit malai lu ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, Karai Kasang a ga n madat ai majaw, Karai Kasang gaw yawn ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte gara kaw mi du tim, gara kaw mi nga timung, kaning re ai magam bungli ma galaw rai timung, ahkyak ai gaw, anhte du ai shara nga ai shara hta, Karai Kasang a mungga hpe anhte galoi ma n mai malap ai. Ndai hpe madat mara nna anhte ndai hta hkan nang ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe ndai hta grau nna shagrau na re. Dai gaw ndai gaw, Karai Kasang gaw Shawlu hpe e hkawhkam shara kaw tawn da ai hpe myit malai lu ai. Rai gaw, ndai gaw e, Shawlu hpe Karai Kasang gaw naw shadum ai. Naw shadum ai Samuela hpe Karai Kasang tsun ai, Shawlu gaw nye a ga madat ai, nye a ga madat ai majaw, nang sa su, Shawlu hpang de sa na wa tsun shangun ai. Ndai aten hta Shawlu hpang de e Samuela gaw sa nna wa tsun ai shaloi, Shawlu shi a mara hpe shi n yin la ai ngu hpe ndai gaw mu lu ai. Dai gaw daw kaba 15 ndai hpe anhte Grai galu ai majaw n hti sai, yang gaw ndai gaw rawng ai mabyin hpe tsun, anhte i aten la na bai hti ga. Yang gaw ndai gaw Shawlu gaw Samuela shi hpe wa tsun ai wa shadum ai rai timung, shi ngai shut sai ngu na n yin la ai. Ndai gaw e, Shawlu hkawhkam gaw Karai Kasang a shadum ai sharin ai lam hpe shi myit malai lu na yin la ai rai yang, masa gaw amyu mi galai yang mung galai mat na re. Rai timung, ndai gaw Samuela Karai Kasang a nchyang mayam wa gaw Karai Kasang tsun ai ga hpe Shawlu hpang de bai wa tsun ai shaloi, Shawlu ndai hpe n madat ai. Shi gaw da Karai Kasang a ga hpe ngai madat ai, nga na sa tsun ai. Rai timung, Karai Kasang gaw, Shawlu gaw da nye a ga n madat ai. Samuela hpe tsun ai. Samuela mung dai hte maren wa tsun ai shaloi, Shawlu gaw kaning naw nga ta ngu shaloi, Shawlu mung Yehowa a ga ngai teng teng madat ni ai, daw kaji 20 gaw tsun. Ngai teng teng madat ai, Karai Kasang a ga hpe ngai tsep kawp madat ai. Ndai ram du hkra Karai Kasang a man hta shi a baw rai, masu gwi ai la i, Karai Kasang hpe shi masu gwi ai. Yang gaw, ndai myit masin, ndai myit masa gaw Shawlu na matu mana maga sum kaba rai mat ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang anhte hpe tsun da, anhte hpe jaw da ai mungga, ga ndat hta, anhte hkawm sa ai aten hta, Karai Kasang a ga hpe galoi mung anhte madat mara ra ai, ngu hpe ndai mungga hta anhte mu lu ai. Yang gaw, Samuela chyawm gaw, ataw sagu ngoi ai nsen ni mi ana dumsu nbaw ai nsen ni, nsen mi ahkra kaning re ai rai ta, ngu wu ai. Shawlu kaw du ai shaloi, Samuela gaw gai, dai gaw sagu ni dumsu ni ngoi ai nsen na, ndai ni gaw hpa baw kaning re ai ni rai ta, ngu shaloi, shi gaw hpa baw tsun ai i nga shaloi gaw, ndai gaw na, Karai Kasang hpe wan nat hkungga nawng na matu nga na e, ngam wa re, i na kadun ai kaw na tsun ai. Yang gaw Karai Kasang gaw nang gade mi kaja ai galaw u ga, shi a matsun maroi ga hpe n madat ai sha, anhte kam ai hku galaw taw rai yang, Karai Kasang na man hta hpa akyu n rawng ai. Dai majaw, madat mara ai lam gaw Karai Kasang grai ra sharawng ai magam bungli re ngu hpe ndai gaw anhte sharin la lu ai. Yang gaw, Ningpawt Ninghpang laika gaw e, Adam hte Ewa na aten hta, Karai Kasang gaw Adam yet Ewa hpe hkum sha ngu ai asi hpe Adam yet Ewa sha kau ai shaloi, sha kau na makoi taw ai aten hta, Karai Kasang gaw na Eden sun de bai du sa wa ai. Du sa wa aten hta Karai Kasang gaw Adam hpe shaga ai. Ndai gaw anhte galoi mung myit dum na matu langai mi gaw, Adam yan Ewa kaning rai galaw ai, hpa baw galaw ai, namsi hkum sha ngu hpe sha kau ai ngu hpe Karai Kasang n chye ai n re. Karai Kasang gaw yawng hpe chye ai, chye ai gaw e Adam hpe a baw rai shaga ai. Adam hpe shaga ai Karai Kasang na yaw shada lam gaw Adam yin la na matu re. Ndai aten hta Karai Kasang gaw Adam hpe shaga ai, tsam mari shaga yang, Adam pru wa. Yang she e, Karai Kasang gaw, ngai hkum sha ngu ai namsi hpe nanhte sha sai n rai, tsun ai shaloi, Adam gaw shi n yin la, manghkang gaw ndai rai nga. Adam gaw shi n yin la sha kadai hpe mara shagun ai rai nga yang e, Ewa hpe bai mara shagun ai. Ewa mung bai, kadai hpe bai mara shagun ai rai, lapu hpe bai mara shagun ai. N yin la ai. Ndai aten hta, ndai gaw ngai na dinghkrai myit yu ai lam she re i, ngai na dinghkrai myit yu ai lam gaw baw da ngu shaloi, ndai aten hta, Adam yan Ewa wa Karai Kasang na man gaw shanhte shut ai lam hpe akroi anoi yin la ai rai yang, ndai gaw masa gaw amyu mi galai yang mung hpa rai, galai mat mai ngu na, ngai kaw na ndai hpe myit lu ai. Rai timung, ndai gaw manghkang gaw Adam yan Ewa baw rai, n yin la, shan hkawng n yin la hkraw ai. Adam hpe tsun yang Ewa hpe mara shagun ai, Ewa hpe tsun yang lapu hpe mara shagun ai. Hpang jahtum gaw Karai Kasang gaw shanhte kadai mung n yin la re majaw, dagam kau ai. Dai Eden sun kaw na shapraw kau ra ma. Dai gaw dai ni ndai mungga hta mung, Shawlu hkawhkam hpe Karai Kasang shadum ai, rai timung, shi n yin la ai, shi n madat ai. Dai majaw, Shawlu hpe Karai Kasang gaw hkawhkam shara kaw tawn da ai hpe grai myit malai lu ai. Shi myit malai lu ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, Karai Kasang a ga hpe Shawlu n madat ai majaw re. Karai Kasang tsun ai hku n hkan ai sha, shi kam ai hku galaw ai majaw, Karai Kasang gaw Shawlu hpe hkawhkam shara kaw tawn da ai hpe myit malai lu ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, n kam n sham ai ni hpe n ngu mayu ai, kamsham sai dai ni anhte nang ngai na asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw ahkying aten shagu hta shi a mungga hta madat mara na, shi a ga hta hkawm sa na matu Karai Kasang sharawng awng ai. Karai Kasang gaw achyawng bya chet e reason n ra ai. Dai hku galaw u ngu hpe hkan nang na, madat mara na hpe Karai Kasang ra sharawng ai re. Dai gaw, Egutu mung gaw Israela amyu masha ni mayam yam taw nga aten, shanhte hpe shalawt la na matu, galaw wa shaloi hpang jahtum na lamik kumla, nta kadun, chyinghka kadun hkan e e da, sagu sai ai baw rai, chya da shangun ai. Karai Kasang a ga hpe madat na hkan galaw ai majaw, shanhte amyu masha yawng mahkra de baw rai, lawt lu ai. Karai Kasang a ga gaw shanhte hpe shangun ai gaw, dai chyinghka kadun gaw sagu sai chya da mu, sai n chya nta gaw yawng shi shamyit na, dai gaw nga ai kasha alat yawng mahkra hpe shi shamyit na. Dai majaw, nanhte gaw nta kadun gaw sai chya da mu, dai sai chya da nta hpe Karai Kasang n jeyang ai. Kaja wa Israela amyu masha ni Egutu mung kaw nga aten hpang jahtum na lamik kumla ndai hpe shanhte galaw ai shaloi, shanhte yawng hkra ten lawt lu ai. Madung gaw ndai gaw hpa baw ahkyak ai ta ngu shaloi madat mara ai lam re. Israela amyu masha ni Karai Kasang tsun ai ga hpe, mungga hpe madat mara na, chyinghka kadun gaw sai chya da marang hta, dai shana na jeyang ai gaw shanhte amyu masha ni n lawm ai, n lawm ai. Dai gaw hpa majaw ta ngu shaloi, madat mara ai na chyeju re ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang a mungga hta anhte madat mara hkan nang hkan sa asak hkrung ai rai yang, gara kaw mi nga yang nga, gara kaw mi du yang du, gara shara kaw mi anhte nga yang nga taw u ga, Karai Kasang a chyeju gaw nang kaw na galoi n lai mat ai. Madat mara ai lam gaw anhte na asak hkrun lam hta shaman chyeju kaba re. Dai majaw anhte awng dang na matu mung Karai Kasang a ga hpe anhte gade ram, madat ai Karai Kasang hpe anhte gade ram tsawra ai ngu ai hta madung ai re, ngu hpe e dai na de n-gun jaw mayu ai. Yang gaw daw kaba 15 gaw anhte Shawlu na lam hpe ndai hku na mu lu ai. Karai Kasang tsun ai, Shawlu hpe hkawhkam shara kaw tawn da ai hpe myit malai lu ai. Dai gaw daw kaba 16 kaw bai du wa shaloi gaw, hpa baw hpe bai mu lu ta nga shaloi, Karai Kasang gaw Shawlu hpe shi hkawhkam shara kaw tawn da ai hpe myit malai lu ai, dai majaw Shawlu hpe hkawhkam aya kaw na Karai Kasang tawm kau sai. Dai majaw dai gaw hkawhkam bai tawn ra sai. Hkawhkam bai tawn na matu Karai Kasang gaw Dawi hpe bai lata ai. Dawi hpe bai lata ai. Daw kaba 16 kaw yu shaloi anhte mu lu ai. Dai gaw, Yeshe a kasha ni hpang kaw na, Yeshe a kasha kaw na da hkawhkam namman chya na matu, Samuela hpe Karai Kasang shangun ai. Ndai aten hta kaja wa Yeshe nta kaw sa na shi gaw, hkawhkam namman chya na matu, Yeshe a kasha ni hpe shaga a aten hta, kasha ni ngai, Yeshe a kasha ni ngai hpang ngai du wa ai, langai mung Karai Kasang n sharawng ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Samuela hpe gara hku tsun ai ta ngu shaloi gaw, daw kaba 16 kaji 7 hta Yehova chyawm gaw shi a myi man, shi a hkum shingyan, hkum yu it, ngai shi e n la we ai. Yehova gaw masha mu de nna mu ai n rai, masha gaw ahpraw asam sha yu chye ma ai. Yehova chyawm gaw myit masin hpe shen yu ai, ngu nna Samuela hpe tsun wu ai. Ndai gaw hkawhkam bai lata ai shaloi, hkawhkam namman chya na matu rai wa shaloi, Karai Kasang gaw Samuela hpe tsun ai. Masha gaw da ahpraw asam hpe yu ai, mu lu ai hkum gawng shingyan hpraw nsam hpe yu ai. Karai Kasang gaw dai hpe n yu ai da, myit masin hpe shen yu nga ai. Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai ngu ai myit masin hpe yu ai re. Dawi gaw nam gaw sagu rem taw re. Rai timung, Dawi a myit masin hta Karai Kasang galoi ma shara la nga ai. Karai Kasang hte shi galoi ma shara la ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn laika gaw Dawi ka ai Shakawn Kungdawn laika law law re ai. Kaga masha ni ka ma lawm ai, Mawshe ka ma lawm ai, rai timung, law malawng gaw Dawi a shakawn ai mahkawn ni re. Kadai hpe shakawn ai ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe shakawn ai. Nam gaw rawng taw nga aten, sagu rem taw nga aten, Dawi gaw Karai Kasang hte galoi ma, shi a myit masin gaw Karai Kasang hte galoi ma matut mahkai nga ai. Karai Kasang hpe shi galoi ma shakawn ai, Karai Kasang hpe shi galoi ma aten jaw ai, Karai Kasang hpe shi tsawra ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit masin a ntsa hta, Karai Kasang gaw shagrau ai re, Karai Kasang gaw chyeju jaw ai re. Dawi hpe hkawhkam aya jaw na matu, ndai chyeju hkam la lu na matu, Dawi na myit masin hpe Karai Kasang yu ai. Dai myit masin hpe yu na Karai Kasang gaw rai, shaman ya ai re, chyeju jaw ai re. Dai majaw Dawi gaw nam kaw rawng taw timung gaw rai, hkawhkam tai na ahkang Karai Kasang jaw ai hpa majaw, shi a myit masin gaw Karai Kasang hta galoi mung manoi nga ai majaw re. Karai Kasang hta galoi mung noi nga ai majaw. Dai majaw shi gaw, Dawi gaw gara de yu dat timung, Karai Kasang a mying ningsang hpe shi shakawn na lam law law mu. Bumlang de mada yu yang mung, Karai Kasang hpe shi shakawn na lam mu ai. Shi rem taw nga ai sagu ni hpe yu na mung, Karai Kasang hpe shi a baw rai, myit dum ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Dawi na zawn, kaning re ai shara kaw mi du du, hpa mi galaw law, galoi mung Karai Kasang hpe myit dum nga na matu re. Karai Kasang hpe galoi n mai malap ai. Karai Kasang hte galoi mung aten la taw ra. Dai gaw, ndai hku ngu na Dawi na asak hkrun lam hta Karai Kasang a man hta shi n shut ai yang shut ai. Ye. Dawi shi shut ai lam nga ai rai timung, Dawi gaw shi shut ai ngu ai hpe Karai Kasang hpaw dan ai shaloi, madi madun ai shaloi, shi a mara hpe yin la nna, Karai Kasang hpe akroi anoi baw rai, shi nem tawngban ai shaloi, Karai Kasang mara n dat ya i, Karai Kasang mara dat ya. Dai gaw, ndai gaw e, Karai Kasang mara madi madun ai shaloi, Dawi gaw yin la ai, hpyi nem ai, htawm hpang de dai zawn re ai mara hpe galoi n shut mat ai. Ndai re, mahtai gaw ndai re. Dang dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte Karai Kasang a man hta e n shut chye i, shut chye ai. Karai Kasang hte nhtan shai ai hku mung anhte baw rai, hkawm sa chye ai, galaw hkrup chye ai. Rai timung, ahkyak ai gaw, anhte shut ai ngu hpe, Karai Kasang gaw anhte hpe shadum yang, anhte hpe madi madun yang, ndai hpe anhte yin la nna, ndai shut ai lam hpe koi kau na matu re. Htawm hpang de ndai shut ai lam hpe galoi n shut na matu re. Ndai gaw jet ai myit malai ngu na tsun. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe shaman ya na re ai shaloi, na a myit masin, nye a myit masin hpe yu na she shaman ya ai re. Dai majaw, na a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang gade ram shara la ai, ngu ai hta hkan ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shagrau na matu, na a myit masin hpe yu. Karai Kasang gaw Dawi hpe hkawhkam aya jaw na matu, shi a myit masin hpe baw rai, yu ai, mungga hta tsun da chyalu re. Shi a myit masin hpe yu na Karai Kasang gaw Dawi hpe hkawhkam aya naman jaw ai re. Hkawhkam aya hta Karai Kasang shagrau ai gaw, Dawi byin na n re ai, Dawi nyam na n re ai, Dawi grai ningtawn na n re ai, Dawi grai tsawm na hkum gawng shingyan grai hkrak na n re ai. Shi a myit masin hpe yu na Karai Kasang gaw shagrau ai re. Teng dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang dai ni anhte yawng hkra de hpe shagrau mayu ai. Anhte yawng hkra de hpe Karai Kasang baw rai grai jai lang mayu ai. Grai awng dang shangun mayu ai. Anhte hpe Karai Kasang ya asin pyi ai hta grau na baw rai, asin pyi hkra mung Karai Kasang shaman ya lu ai. Ya anhte lu ai hta grau na lu hkra mung Karai Kasang a baw rai, jaw ya lu ai. Rai timung, na a myit masin gaw ahkyak ai. Na a myit masin hpe yu na Karai Kasang a baw rai, shaman ya ai re. Ndai ahkyak ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, na a myit masin hpe Karai Kasang a man hta galoi mung jasan jaseng nga ga. Dawi na myit masin gaw da Karai Kasang grai ra sharawng ai myit masin re. Karai Kasang a myit hte hkra ai wa re ai. Karai Kasang sharawng awng ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte a myit masin, anhte a kraw lawang mung, Karai Kasang a man hta e Karai Kasang sharawng awng ai kraw lawang rai u ga, Karai Kasang sharawng awng ai myit masin rai u ga. Karai Kasang a man hta anhte a myit masin galoi mung dai Madu kaw, dai Yehowa kaw manoi taw ai rai yang, Karai Kasang anhte hpe, Dawi hpe shaman ya ai zawn, anhte hpe mung a baw rai, shaman ya na, gara jut kaw mi nga yang nga taw a baw rai, Karai Kasang mu ai, Karai Kasang chye ai, Karai Kasang anhte hpe shaman ya nga ai. Dai majaw, Shawlu kaw na gaw da Karai Kasang a Wenyi gaw du mat wa ai. Dawi gaw Karai Kasang a Wenyi bai du ai. Karai Kasang shaman ya ai, Karai Kasang chyeju jaw ai. Dai majaw, ahkyak ai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, hpa baw ahkyak ai ta ngu shaloi, anhte a myit masin Karai Kasang a man hta Karai Kasang ra sharawng ai myit masin rai na matu ahkyak ai. Anhte n shut chye ai i, shut chye ai, shut ai hpe Karai Kasang anhte hpe shadum yang, sharin yang, ndai hpe yin la nna, ndai shut ai lam hpe koi kau na matu, anhte hta ahkyak ai re. Ngu na e dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai gaw dai ni anhte langai hpra mung, Karai Kasang a chyeju kata hta dai ni ndai ahkying aten du hkra, asak hkrung lu ai, chyeju hpe hkam la lu ai, dai ni anhte hkam kaja lu ai. Dai gaw ndai lam ni yawng mahkra Karai Kasang anhte hpe shaman ya ai re. Ndai hta grau ai chyeju mung Karai Kasang anhte hpe baw rai, matut na jaw na re ai. Dai majaw ndai hta grau ai chyeju hpe hkam la lu na matu gaw, na a myit masin, nye a myit masin grai ahkyak ai. Dawi gaw shi hkawhkam tai na re ngu na shi a baw rai, myit yang mung she myit na, dum pyi n dum na re hkrak nga jang, shi gaw baw rai nam kaw she rawng taw, sagu she rem taw gaw, sagu rem ai, kawa shangun ai bungli hpe shi galaw ai. Kawa shangun ai bungli hpe shi galaw ya ai. Dai gaw shi a myit masin chyawm e gaw, nam kaw nga taw timung, Karai Kasang kaw galoi mung manoi nga ai. Karai Kasang hta galoi mung shi matut mahkai nga. Dai majaw Karai Kasang a mying ningsang hpe n kawn n sawn di ai hpe shi grai n ra ai. Dai majaw, lani mi na aten hta shi kahpu ni gaw shat lusha wa sa na matu sa shaloi, Goliat gaw baw rai, Karai Kasang a amyu ni hpe matsa mawa dagam dala nga taw nsen hpe shi na, dai shaloi shi nga n ngut ai majaw, dai Goliat hpe gasat na matu, shi baw rai, shi rawt ai, shi sa ai. Ndai gaw, Goliat hpe gaw Dawi gara hku dang kau ai i ngu shaloi, shi a myit masin hte rau baw rai, dang kau ai re. Shi a myit masin hte rau dang kau ai ngu shaloi, shi a myit masin gaw Karai Kasang nga ai ngu hpe shi galoi mung dum ai. Karai Kasang shi hte rau re ai ngu hpe shi galoi mung dum ai. Dai majaw, Karai Kasang hte rau hkawm sa yang awng dang na re ai ngu hpe shi a kraw hta galoi mung rawng ai. Goliat hpang de sa shaloi, shi hkrai n re ai, Karai Kasang hte rau shi sa. Dai majaw, shi a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang hpe galoi mung shara jaw da ai. Dai shaloi kaja wa, Goliat kaw du ai shaloi, shi apyaw sha Karai Kasang a chyeju hta awng dang lu ai. Dai majaw, Dawi na myit masin gaw Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai ngu ai, ndai gaw a baw rai, dan dawng ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit gaw Goliat hpe dang kau ai re. Dai majaw, Karai Kasang hpe anhte tsawra ai myit gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta awng dang lam hpe jaw ya lu ai re. Karai Kasang hpe tsawra ai myit kaba wa magang, anhte na asak hkrun lam hta chyeju hpring magang re, chyeju law magang re, anhte na asak hkrun lam awng dang magang re, galaw ai magam bungli hta myi man pa magang re, Karai Kasang hpe tsawra ai lam law yang, anhte a myit masin kraw lawang hta Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai wa hpring wa jang, nang bungli galaw ai shara hta myi man pa na ra ai. Karai Kasang a baw rai, shagrau na ra ai. Anhte du ai shara, anhte du ai mungdan hta Karai Kasang anhte hpe myi man pa shangun na re. Goliat hpe wa gasat ai shaloi, Karai Kasang gaw Dawi hpe myi man pa shangun ai, myi man n kaji shangun ai. Dawi hpyen hpaji n chye ai, shi nam kaw sha sagu rem ai wa re. Goliat ngu gaw anhte yawng chye chyalu, hpyen jau bu kaba, hpyen majan law law hpe gasat na awng dang ai wa re. Ning re ai hpyen jau bu kaba hpe hpyen hpaji kalang pyi n sharin da Dawi gaw, sa gasat gwi ai ngu gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai myit a majaw re ai. Karai Kasang hpe, dai Goliat gaw Karai Kasang a mying ningsang hpe n kawn n sawn di ai, Karai Kasang a amyu ni hpe shi matsa mawa nga tsun ai. Ndai lam hpe shi na shaloi shi a myit masin gaw gara hku n nga ngut ai. Hpa majaw Karai Kasang hpe grai tsawra ai majaw le. Dang dai ni ga shadawn langai mi tsun mayu, anhte na asak hkrun lam hta, tinang grai tsawra ai masha wa hpe, kaga masha langai ngai gaw kam ra ngu tsun ya yang, anhte ra ai? N ra ai, n ra ai sa. Dai majaw, hpa rai, tinang grai tsawra ai wa hpe masha ni kam ra ngu tsun yang, hpa rai, n pawt mayu i? Pawt mayu ai. Hpa majaw i ngu she tsawra ai majaw re. Dai gaw, Dawi mung Karai Kasang hpe grai tsawra ai majaw, Karai Kasang hpe, Karai Kasang a mying ningsang hpe kam mara ngu taw hpe shi nga n ngut ai. Dai majaw, hpa rai, Karai Kasang hpe tsawra ai myit shi hta kaba taw shaloi, ndai wa gaw Karai Kasang hpe kam mara nga, Karai Kasang a amyu ni hpe ndai wa gaw jahpoi asawng ai. Dai majaw, ndai wa hpe shamyit ra, Karai Kasang dang di ngu hpe shi a kraw hta kalang hta hkam la lu ai. Dai shaloi, kaja wa Karai Kasang gaw myi man pa shangun ai re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, gara shara kaw mi du du, gara kaw mi nga nga, Ahkyak ai gaw, dai ni anhte a myit masin Karai Kasang hta manoi nga na matu, ahkyak ai re ngu hpe e, dai ni mungga hta mu lu ai n-gun jaw mayu. Dai majaw ga shagawp laika gaw tsun ai, na a myit masin ngai hta manoi e, na a myit masin ngai hta manoi e. Na a myit gaw ngai hkawm ai lam hpe achyi yu nga u ga. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte a asak hkrun lam galoi mung, anhte a myit masin gaw Karai Kasang hta manoi nga na matu, Karai Kasang hta manoi nga ai rai yang, anhte hpe Karai Kasang gaw matut matut na, shagrau na, chyeju jaw na, myi man pa shangun na re. Dai majaw, ga baw, mi sa tsun ai ga baw hte maren, Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju jaw na nga shaloi, na a myit masin hpe yu ai, nye a myit masin hpe yu ai. Na a myit masin, nye a myit masin hta Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai ngu ai hta Karai Kasang gaw chyeju jaw ai re. Yang gaw dai na de mungga hkam la nga ai anhte langai hkrai na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hpe tsawra ai myit, lani hte lani grau grau na kaba wa u ga. Dai Karai Kasang hpe tsawra ai myit kaba wa magang, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a chyeju gaw law makam re. Karai Kasang anhte hpe myi man pa shangun na re, ngu na e, dai na de mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai re. Mungga hkam la sai ni yawng hkra dai na asak hkrun lam hta mung grau nna, lani hte ni Karai Kasang hpe grau grau nna tsawra ai hte asak hkrung nga lu u ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai yawng hpe chyeju kaba sai.